Babu nengano nakar sih deh babu, ang kulombu nakar sano babu, ang nono cari namo sungguh neng je sanmani rok no motu sana hingga ang abo botu di family ang rang rok malia ni bagino ang nono cari malia nengano nakar sih deh babu ang je 8-9 mas hamung khai tongmani orang si maya hingga ang nono bahai ke cari man sanai neng to ano sano mui kothok sanai akran sanai ba wahan sanai sanai tohan sanai sanpano ang krini bagai cari malia babu hingkai sar ano o je rang manthai rok no rwkhang kai nono neng je thokjak mani chana musung mani je ano kwchar mani o manui rok no ang nono pai chari phainai tai ang bo chanai ani je chana musung tongmani nengna musung tongmani abo to ani bo tongono ani bwkhao bo mungya blog ni video sahebse tabuk ano banchirina banchiriya sar ang nono oro tongthun khulumjao do sar ano banchiri sidi sar ano bebosta khlai risde ani je rangmaya 8 mas rok ungui tongmani sar ano abo riwui phano ano kono rokom ang chawi tongnani bagai ano naisidi sar ang nono khulumjao sar ano mwthang sidi sar ang belaino bipoto klai tongkha sar ang nini office nogo samung khaijao sar blog night guard khlaio tai office room rok pharja jabo sar ang ano abono phano rang rok riwui basiri sidi sar ang nono khulumjao sar sar ang nono khulumdo sar sar neng ano banchi sidi sar babu neng ano nakar sidi babu ang nono khulumbu nakar sano babu ang nono cari namo sungguh neng je sanmani rok no motu sana hingga ang abo bo turi family ang rang rok malia ni bagino ang nono cari malia neng ano nakar sidi babu ang je 8-9 mas hamung khai tongmani o rang si maya hingga ang nono bahai ke cari man sanai neng to ano sano mui kothok sanai akran sanai ba wahan sanai sanai tohan sanai sanpano ang krini bagai cari malia babu ang belaino cari namo sung tongo ang no kosto kalaijak ba ang rangmai ni ang bahai ke cari snai ani je samung khaimani jaga ni rang si malia hingkai ang nono cari ui malia hingka babu aboni bagino ang nono nakar sano babu neng ano tajoli sidi ani kokno buji na re ang krini bagino cari malia babu puja rok to kaini kaitham parangai thangka biswakorma laikha durga puja laikha tabo loki puja laikha ang nono kamsali katal kangso pairi malia kanjang neri kaisa bo pairi malia samung nung bo ri malia ang bo haino kamsali kangsa bo krika je tongmani ko oborok no ani buphang chung bagiri mani morong no ang chumui tongo ang paibo chum malia amtoni ongui tongo babu rina musung ri malia tamo khaisinai ang abono ani kok babu ang nono tamo khai risinai durga puja bo nono cari malia khani malia angkha loki puja iko mia layo mia ba ang nono kuno cari malia ahino nogo asuguni bwkha kosto ngino matongo haipano rangsi kwrui ang tama bai nono cari sinai do babu ang nono khulumui nakar sano babu neng ano nakar mungri sidi ang cari si malia khe tamo khaisinai rang kwrui ni bagui do babu buile salo phatisa phating ni phano maibutui nungui ba kaham bai kothok bai chawi tongo sing hingka maibutui phano si manung ya ongui tongkha babu ang ani nogo kunu kwrui mairum kwrui somberma kwrui abono se ang bokhrogo palia tai nono pai rinai kamsului kanjang ri bahai ke ri mansana ri malia babu ang belai angbo dukhu no tongo do babu ano bhagwan je rohor mani bo yakung kaisa kaham kaisa hamya kai ri rohok hingkai krak samung no tangai ang aji tu na bo tangai malia babu ang tamo khaisinai tai iko je manmani jaga samung khaima bo o rang rok si maya hingkai ang nono bahai ke ri mansinai ri maya angui tongkha do babu lukurok ano naide norok ang norok no phunuknai ani yakung iko moha engui ang kunu samung khaimaya ani mo yakung bai ang samung khlai chaimaya tai ang amtui bagino ang blog rogo samung ma khaijau je poja tuina nangya phan ni kam khaina nangya o kam rok no ang maro tukjau ngai norok ani bagui uansugui nai ang tamo khai banchi thanai yakung kongsa kolok kongsa bara ani mwtai rok rohapro na abo atui ingjak ani hingkai ang bahaile kwrak samung no khai mansinai ang norok no phunugo norok ani bagui kisa tamo sanani musung ano ani bagui tamo khainani norok bo kisa wansuk sidi ani bagui hingke nang bo jaga samung abo kisa saikhanar sidi ang samung khaimani hingkai ko sini mungya kami blog no samung khlaio blog office o ar jaga no ang
nok pharo tei cup plate suo hingke cha swnamdi hingke cha swnambo hingke toilet swtui sunani abo sudi hingke ang abo bo suo tei toilet o khi je aswk block o phainai borok tei staff rok toilet khalaimani abo je sitra abo jotono ani yaktoi ang no sujajago abono hingke sarsongoi sudi obo nung khaidi hinjaka ang khaino tongo hingke tabukbo ang o samung no yaka khai no tongo aboni tino je ang puilani theke khaima hingke to ang oro 2009 ni simi o samungo hapmani hingke tabuk hingke 8 mas ni jaga ang rang simalia wngoi tongkha aboni bagui no ang belai ni bipod hingke je officer rok sabo ang ani mote hingke to jefru borok ano ringgi motoi khaidi hingke ang abono thangui khaio ang kaisa officer kebo sar ni kokno ang khnaya wngya ani je muito tongmani to ang muito tongoi no tongo ang ke officer ni samung no ang tini jora na khlaya je borok sakai motoi khai rifedi hingke ang abono khlaio toilet ni wngthon nini dustbin bui kuwaisai khibi kwlangkha ba mai chawi block rogo to meeting khangkai mai chawo je packet dok o dustbin o dajak baio baksa ano lukhlai khibi klango room bising rogono aborok no ang joto ang kunu rabat tabat ani glass talas ang care bono sar chongno bo ang saya ani kormo o je khaitai khai thanai hinui ang yakbai no aborok no thumbui dustbin o dawo ani khaitai si obo hinui ang wansugui dustbin o dawo tai dustbin ni hamya rok no ang baire tlangai khibio block ni office ni phataro mat phataro thangui khibio atiro khaino ang samung khai tongo o je a kosto khaimani rang no ang tabuk malia wngoi ang belai no bipoto kalai tongkhata ang o je 8 mas rok ni rang maya wngoi tongmani abo je agi tongnai video sarsong borok sir langlia tabuk je phaijak tongmani katal video sar bole saimanja jayakho ang sarni bagui kunu dos kok sanani musungya ang kubuino ma sao o sarbo phaidrop jasiko bole bono ang hamya hiya sarno bo ang sarbai bo kok salaika sarni chemaro thangino sar sabo tabukni video sar dono ang nini bagui nayano ang to phaima bo katal no ko sarbo o kok no sao hingke bole saile manja jaya khono ani video sar tabuk tongnai haibono sar sao ani bagui nainani kok no sao dono ang nayano tamokha no naigana ang to phaimani katal kho bahin sao aboni bagui no sarno ang khulumjo sar simino ani bagui basiri manai maya sarsi saiman senai abo sarno no ang asa khlai tongjago ani video sar tabuk katal je tongna ang bono no asa khlaio je ang hambano hinui no asa khlaijao sarno ang koyo abono sar ano jesa kaifano basiri di hinui ang tabuk sarno khulumbui sahor jao do sar ang tasingbo saka ang ani sarno ang khulumbui no sahar jaka sar ano naklai situn tai minisa sarno bo ang oro tongtui no khulumbui tongo sar ano nung doktui no naklai sidi ang basinani bagui ano mwthangnani lama phunuguri sidi sar ang abono koyo sar songno ani je bipor kalai tongmano ano hamri sidi sar ano naikhlai sidi sar song ani je sar tongnai rok tabuk to durga puja loki puja ni bagui office bondo rojak tai ang sarno samani sar sao tabuk office kholoka hingke no tabukni video sar saka nini bagui ang samung khayano do dono hinui ani video sar ano saka o office kholoka hingke mo bondo kholoka hingke no samung khainai hinui ani video sar tabuk saka ano abono no ang asa khlai tongo ta sar ni thani nasingui jefuru office kholoka hingke ani bagui sar samung khayano hinui ang masaya manu etei phano a jora no ang nasingui tongo office kholoka hingke sar ani bagui kaisa khayano hinui ang wansugui no tongo bo office kholokai no samung khainai hingke ba abono no ang asa khlai ma tongjago tabuk sar tamo khlaino office kholokmani pore abono apurono saiman sinaita ang sarni thini tamo khlai rino abono ani asajak nasingjak sarni thani nasingung tini jora tabukbo ang wansugui tongo ani sarno jefru sar phainai ang apurono bipod kati siwano hinui ang asai tongo sar ani video sarno nasingui ang ani tribal welfare minister bikas sarni thani bo quarter o thangui aro kok salaika sar ani mohai ang bipoto klai tongkha rangmaya wngkha ani je agi mani tongmani obo haikebo malia sar ang tamo khasinai tai ano orni hoite phano chikon mikon phano ano chakri ri sidi group di rogo phano hunai samani sar ano naikhlai sidi apros je sar sao
nayano dono noi sar sao ang nasingui no tongo haipano tabuk jora sar ani bagui kuno kok saya ko ang waini thangka minister sar ne aro bini chamber hingke agi puila ni hingke to abo ang buibia baksa party ni borok rok bani thangka Agartala wono a jagani bumungle ang saimalia ang to Agartala rok sia buibi mangsima thango ang hingke ta ulo thangpuru hingke o blogo khoroksa chakri khaini tongo bini bumung Chandra Debroma secretary khlai tongo bono no ang saka dara nung ano kisa tuduli tigari nini bara ofana ano muthi hodi ani thani to rang rok rui hini saka hingke bo ano railway telangai bono bara rok rikha atei khlai hingke bini bara o muthui je tabuk tongui tongmani tabuk tongui tongo o kuataro no Sisu Bihar ungkolokpo abo a jagao khai o Dachandra ano tlangai minister sarbe horni 10:25 minute bini kuataro ano kok sarika malai riui nini o problem na thang sakita na je ang kalai tongmani afro 7 mas choliui tongo ani rangmaya sar mohai wngkha ani 7 mas rangmaya ang bahike bansi sinai o basina bagui ano risidi lama phunuk sidi sar ang taile ani deharo sojjo soilia kom chawi kom nungui somoyo ani nogo berma kri rok ang sapta kaisa rok tongo abo kubui kok mataini thani bakha phiyogui no ang sau o kok no ang tatal saya hingkai ang o kok rok no bo sar no saboka afro sar sao minister sar sao e naya no dono ang nini bagui tama naya tongnai o kok sao haipano tabuk jora sar ani bagui kuno mohai khainai dono ni bagui hinui ang khobo khanaya ko ano sabo saya ko sarbo ang o je agi je bipor kalai tongo o bipor no tabuk ang tongui tongkho babu tabuk ni sini video katal sar no je ang kok sar mane sarbo saui tongo ano nini bage nayan noi abono no asa khlai tongo tabu office ro khologui bondo ni khologui sar phaiga hangkai sar ano o je rangman thai rok no rakhangkai no nung je thokjak mane chana musung mane je ano ksar mane o mane rok no ang no paisari phainai tai ang bo chanai ani je chana musung tongmani nungna musung tongmani abo to ani bo tongono ani bukhao bo bono ang sar jodi ano sar phai rang rikha ani manthai rok no rakhangka chini video sar chini bagui naikangkai sing jetinyo masanai salsa nung takap do baba ang sari nainano ani video sar ang rakhangkai abono no ang video sar no nasingui tongo tabuk jora bo jefru office khologui phainai afrono sing masa siwano do baba abono ani asa video sar thani hingke kha jantak busong sing khana kha boroni khokte bin bawo bo masaya kaham masumya oba kene parangkha puja tuja hindu rokni hingkangke janija puja phaikangke onek tongthoklayo sawo nungo hopong sapong takho bukhoi malaine omahke tongthoklayo hingkangke borok bo hindu no haifano a puja no borok makhlailia jesa dormoni phanong thang janija dormoni season phaikangke palainani tongthoknan jora phaikangke tongthokno musungo a jora borokni bahikirikha hingke yakung yasa baratete kosto bunki sudai suinai samung khlaimang asto mas ni rang manja abon bagin borok bialo kalali tongkha borok kabangma sana musungman tongthono musungman abahai tongkha oborok no borok khlaimai yang tongkha ke sing public rok bo borok no subana musungkha ke borok norok jaga phaidi paran bung je sarisidi Mohindra para mungya kami Mohindra para ani para ni bumung ke ani elakar ni bumung ke mungya kami engka para ni bumung ke Mohindra para nin bung saisi ani bumung ke Donu Kumar Deborma ani baba ni bumung ke Sitoranjan Deborma boys besang kana ni ani engke 33 bosor choliui tongo 91 ni borok ang ani jonmo engka 91 no hingke khajanta busong borok no kihisa hamjak mung yafarna musong ka chini bukhakti bu yafari mano ke bong no bo direct call khlai mano jeng bong number bori rwana tekisa asa tongo chini video saheb kotal no bo kubu nyo samung no khlaine hini jeng asa naragine tinin baga sanglai chinan joton hambai।